Azul fell-awen, ass-ayini nusa-d ar dayini ɣer la foire-ayi, nefreḥ mliḥ mliḥ s yis-wen mi d-tusim ar dayini ɣer Bni Mɛuc. Neẓra ass-ayini tazart, neẓra zzit, neẓra les épices, neẓra akkit, neẓra leḥwayeǧ n ddwa. Nekk iɛǧeb-iyi dayini tazart. Ḥemmleɣ-tt mliḥ mliḥ. Ha? Aman cwiya kan. Akka ad d-nini uqbel kulci tanemmirt-nwen. Wa nini tanemmirt akk i ifellaḥen, labeɛda aseggas-agi, xaṭer d aseggas uɣurar, yuɛer lḥal mliḥ mliḥ. Akken tɛelmem, tamurt n Leqbayel, di tmurt n Leqbayel acu i iɛeddan, times, xas timura, taddart ur tewwiḍ ara tmes, ad tafeḍ tewweḍ-it lḥamu-nni, neɣ anaɣur-nni, iḥuza ttjur neɣ amerɣun s umata, neɣ tineqlin, mkul yiwen amek yeqqar. Lameɛna wid i ixedmen, ad sen-nini tanemmirt-nsen, ɛṭa-ten ṣṣaḥa, nwala lɣella, quand même nwala lɣella, llan mazal ifellaḥen n zik i ixeddmen, ttmeyyilen di lawan, xeddmen ddekar, xaṭer bac akken ad tili tbexsist neɣ iniɣem ad yeṭɛem akken i qqaren, ilaq ad s-txedmeḍ ddekar. Nettwali dagi, llan, lḥemdullah, mazal wid i ixeddmen ddekar, ttmeyyilen, fersen tineqlin-nsen, d ayen i d-yefkan lɣella. U nessaram akken tasuta-agi, labeɛda lǧil-agi, ad aɣen abrid imezwura, ur ǧǧaǧan ara akka tineqlin-nneɣ, agyur-nneɣ, labeɛda agyur-nneɣ d aqdim tura, d aqdim, aṭas n ttjur d tiqdimin, ilaq ad nɛiwed neẓẓu ttjur nniḍen, am akken netteẓẓu azemmur diɣenni, ilaq ad nɛiwed ad neẓẓu i wakken ur yettruḥ ara wegyur-agi, u labeɛda kra n leṣnaf ahat i yebdan ttruḥunt akkagi tura, ur tt-ssinen ara aṭas yemdanen. U diɣen acu nessaram, nessaram akken ad tekcem tikwal di ṣṣenɛa, l'agroalimentaire, i wakken ad ɛiwnen ifellaḥen, xaṭer llan wid ur nettaf ara tikwal anda ad zenzen lɣella-nsen, ttɣima kan akken d tazart, nettani tazart tezmer ad tesxedmeḍ i kulci, tezmer ad tesxedmeḍ deg waṭas n yisufar n ṣṣenɛa, comme la confiture, neɣ isufar, chocolat-agi d-yesnulfan, wala xedmen kra akkagi leḥwayeǧ akka am tigi. Tezmer ad texdem les produits pharmaceutiques, pourquoi pas, yeɛni ma yella unadi deg ccɣel-agi, akken ad d-kecmen iṣnaɛiyen ad aɣen tazart-agi, i wakken ad yili ufud i yilmeẓyen-nneɣ, i wakken ad tt-xedmen ugar, ma tili la commercialisation. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Mliḥ f ayagi xedmen akka f leqdic-agi-nsen akkit. Ɛṭi-ten ṣṣaḥa, j'invite akk Leqbayel ad d-asen ar dagi d walin akk ccɣel-agi xeddmen akka, leqdic-agi akk xeddmen akka. Azul fell-awen, ɛṭik ṣṣaḥa i leɛraḍa-agi xedmem akka. Donc ass-agi-ni, je pense, je viens d'arriver, donc je pense c'est le premier jour, le festival la figue sèche dagi deg Bni Mɛuc. Iniɣman, c'est la figue sèche, exactement. Donc j'ai un ami dagi, meqqar Bouguider, dagi Ghanem, d aḥbib, akken yella deg lǧamiɛa à l'époque. Il m'a invité, c'est lui qui m'a informé de la première journée deg wass-agi. Donc le festival ass-agi d wazekka akked slazekka dagi deg Bni Mɛuc, xedmen-t ilmend tazart, iniɣman, akk ce qui concerne, akk ayen i d-icudden akk ɣer tfellaḥt. Nerra-d tiɣri, donc aql-aɣ nusa-d ass-agi en famille, newwi-d aqcic, deg-s ad naɣ cwiṭ tament taḥrurt, ad nawi cwiṭ iniɣman, i ṣṣeḥḥa-nneɣ, bien sûr. Et j'invite à travers daɣen leɛraḍa-agi n Ccix Bubekar, ad d-ɛerḍeɣ akk Leqbayel i merra ad d-asen, parce que ilaq ara ad nettu tajaddit-nneɣ, ilaq ara ad nettu taqbaylit-nneɣ. Donc ad nessiwel i medden akken ma llan, akked temnaḍin n Leqbayel, ncallah, ad d-rren tiɣri, ad d-asen, ad issinen diɣen akk. Ça fait partie de la culture amazigh, ça fait partie de la culture berbère. D ayagi zemreɣ ad wen-d-iniɣ, ɛṭikum ṣṣaḥa mliḥ mliḥ. D amusnaw amecṭuḥ kan, Ǧelwaḥ Ɛebdelḥadim, Sedduq. Taɣiwant n Sedduq, nekkni yettwassen s zzuyut-agi, anda tella zzeriɛa, nettekkes-d zzit. Les premiers i ixedmen dagi l'Algérie zzit n texsayt, ajebbuḍ c'est international. Nettwassen s tidekt, lluz, lǧuz, ssinuǧ, ǧenǧlan, lmuhim anda tella zzeriɛa, deg ddellaɛ, afeqqus, nettekkes-d zzit. Dernièrement daɣen nxeddem les huiles essentielles, anda tella, amek i s-qqaren, tamezzirt, tamezzirt, kalitus, pas mal de plantes, ḥawla leḥwayeǧ daɣen nxeddem. Wasmi nemlal ar ass-agi, anda tewwḍeḍ? Newweḍ tura, netta llant tmacinin n lbiɛ nxeddem-tent dayi tura, les extractions, amek i s-qqaren, par vapeur. En même temps, aql-aɣ c'est un projet la nsedda nxeddem l'extraction, les graines yakk, les machines nekkni nett-ixeddmen. Wa le développement, tamazunt s lexmis s lekrik ukamyun, tura aql-aɣ ndévelopper, nesɛa tamacint, aql-aɣ le seul tesɛa deg l'Afrique, sophistiquée. Bɣiɣ par rapport xtina d win tessneḍ daɣen, ad neqqel ad nexdem nekkni. Obligé, wami qqaren développement, ncallah daymen yettili ujdid, daymen nettḥewwis f ujdid. D acu tenniḍ deg la foire-agi tikkelt-agi? La foire-agi tenǧeḥ mliḥ mliḥ, surtout mi ttxemmen day deg ssuq. Parce que ssuq, l'arrêt de bus attan day kan, teqqarem. Qqar-asen-d kul aseggas amkan ay lɛali twessiɛ. Ttaggaden lehwa, aseggas-aya win des chapiteaux, tgerrez mliḥ mliḥ. C'est la meilleure des foires akk i d-iɛeddan deg 19e année, c'est la meilleure. Xeddmeɣ les épices, xeddmeɣ leḥwal, Nasira Ṣellaḥ, deg Uxnaq. Atan xeddmeɣ wagi, wagi nxeddem-it, yeɛni wagi d ayen i xeddment akkit zik tjiddatin-nneɣ, neqqar-as lkusbar, d ticcert akkit. D acu nekkni tura nerna-yas akk leḥwal i yernan f les soupes n tura, ma txedmeḍ i kullec, les soupes akkit n tura. Nxeddem wagini, d taḥcict akkit i d-nettawi deg udrar. Nxeddem spécial i uksum akkit. Wagi nxeddem ccerba, nxeddem lebṣel aqquran, nxeddem ifelfel muzeḥlu, ntekkes-it deg lejnan-nneɣ. Wagi, nniɣ-ak nettawi-d, tsemma nxeddem lḥaǧa toujours, nxeddem lḥaǧa deg uxxam, lḥaǧa bio. Mecki ayen nxeddem deg lejnan-nneɣ nxeddem-it, mecki ur nestekfa wara, nettawi-d deg lejnan nniḍen, nettawi-d ar ifellaḥen am nekkni. Wid i ixeddmen leḥwayeǧ bio am nekkni. Nernu-d ar ɣur-sen, nettaɣ-d. Ad yenǧeḥ, ssarameɣ ad ssufɣeɣ les quantités timeqqranin, ssarameɣ ad yeffeɣ akkit ar berra. Ad yeffeɣ akk le produit-inu, ad yenǧeḥ, xaṭer d lḥaǧa lɛali, d lḥaǧa inefɛen akk tagella. Lḥaǧa yessibninen tagella, d lḥaǧa yellan bio. D ayagini, ssarameɣ ad yenǧeḥ, ad rebḥeɣ, ad rebḥen akk medden. Ɛeslama-nwen. Ɛeslama-nwen ar dagi, ar tmeɣra n tazart. Aql-aɣ newwi-d tamemt, newwi-d tazart, newwi-d ccjur uxerrub, newwi-d akk ayen ɛlan tafellaḥt. Aql-aɣ d ifellaḥen. Aseggas-a nettemni-d, ncallah, d aseggas urbiḥ, ncallah, aseggas i d-iteddun akkaya. Ncallah akk i yifellaḥen. Aql-aɣ nsers-d atan usenduq i d-xedmeɣ n tzizwa, nekk i t-ixedmen usenduq-aya, xedmeɣ tizizwa mliḥ. Nekk i d-ccwaft. Azul, lɛeslama-nwen ɣur-neɣ ɣer dayi, ɣer tmeɣra-yi n Bni Mɛuc, d agla n tazart. Nekki isem-iw Saḥqi Anisa. Nekki d yiwet ḥebseɣ leqraya zik. Axxam-nneɣ d axxam n tfellaḥt, d axxam n tazart. D ayen i yi-ǧǧan lḍuman-agi n tazart kecmeɣ ɣer ɣur-s. Finalement, mbeɛd, nella tazwara njemmeɛ-itt-id, nferren-itt akk. Mbeɛd sɛiɣ le président de l'association des producteurs de figues de la wilaya n Bgayet, Saḥqi Muḥend, i ɣ-d-iwin lxalat, c'est des techniciennes françaises i d-yusan ɣer da ɣer Bni Mɛuc. Xedmen-aɣ la formation 15 jours. Après, fkant-aɣ-d akka cwiya lxiṭ, xaṭer nekkni tazart-ayi neznuzay-itt kan. Tura ndéveloppé-tt. Tura qqleɣ xedmeɣ-tt les chocolats, xedmeɣ-tt i lmakla, xedmeɣ-tt les jus, xedmeɣ-tt d kullec. Tura ass-ayi atan wwiɣ-awen-d kan l'échantillon akka-yini. Wwiɣ-awen, par exemple, la tablette au chocolat n tazart, ha-tt-aya. C'est ḥaǧa nouveau, tura kan i tt-id-ssufɣeɣ nekki. Xedmeɣ daɣen les flans-ayi d agla n tazart. Atan lwacul ibesṭuḥen, tzemrem ad sen-tefkem akka, ad ten-ččen, sɛan bon goût. Nexdem-itt akka daɣen, neqqar-as les gaufres, xir ur tt-issinen ara. Zik neqqar-as lḥelwa uqerdac. Ma s lefransi la ur tt-issinen ara, s teqbaylit qqaren-as les gaufres, voilà. Mazal xedmeɣ daɣen, xedmeɣ abelluḍ, xedmeɣ, sufuɣeɣ daɣen ccikula ubelluḍ, xedmeɣ ccikula uxerrub, axerrub nxeddem-it daɣen d les gâteaux, xedmeɣ-t les cookies akkit. Tma nekkni neɛna leḥwayeǧ-ayi n tfellaḥt, bac ur ttruḥun ara. Nettawi-hen, nexdem-asen la transformation, nesfayda yes-sen, ama d afellaḥ ad yesfaydi, ama d nekkni i s-ixedmen la transformation daɣen ad nesfaydi yes-sen. Lɛeslama-nwen daya ɣur-neɣ. Monsieur Xeddusi Meḥfuḍ, adjoint d'éducation deg lycée Bni Mɛuc, Buqidar Sliman. Donc, lɛeslama-nwen ɣur-neɣ deg Bni Mɛuc. Ass-a d tameɣra n tazart, kul aseggas nxeddem-it daya. D acu wwiḍ-aɣ d ajdid, ur nessin akk d acu-t ddwa. Mačči d, ma d lfakya neɣ d acu, neɣ d ddwa. Tura waya d lfakya, Même yesɛa ddwawi xilla, kiwanu yisem-is. Llan wid i s-iɣɣaren concorde cornu, concorde lexyar, yesɛa des cornes-ayi. Mačči d asennan, tsemma iquran d winna. Tesɛa la peau dure. Tsemma c'est une plante, tayi tura qqaren-ak xeddmen-tt deg l'Amérique, deg l'Afrique. Nsiyaɣ-tt dayi ɣer ɣur-i dayi, tenǧeḥ, lḥemdullah, d aɛric i yemmug ccɣel n tẓurin. Lḥemdullah, yeǧǧa-d tiḥebbuyin xilla. Yeɛni, mačči d lḥaǧa sinin lɣaci. Melmi txeddmeḍ, melmi teẓẓuḍ? Melmi? Tayi c'est un fruit saisonnier. C'est une plante saisonnière, ad teẓẓuḍ lmaḥel février akkenni, février alma d mars. La récolte-is 3 mois, 4 mois, ad tekkseḍ la récolte. Même taḥebbuyt akka ad tt-id-tekkseḍ, tzemreḍ ad teǧǧeḍ 4 snin, neɣ, smeḥt-iyi, 4 chur. Après ad teččeḍ, temmut tettwaɣay ara, puisque tesɛa la peau dure. Zdaxel am ukermus i nesɛa da akk, tessnem-tt akkit, tesɛa zerriɛa, win yebɣan, madabiya, yeɛni, nekkni da tura ad tt-nexdem dayi, ad tenǧeḥ incallah. Yerna même il est étudié par des médecins d winna, tesɛim akk tura, txemmem la recherche fell-as, kiwanu, tesɛa xilla lfayda. Madabina ad xedmen akk dayi, am tazart-ayi, am ukermus, bien sûr, ad nesɛu winna zzeg-s, ad ten-développer daɣen, puisque d ajdid zzeg-s daɣen, mazal ur ssineɣ ara bien. Mais je suis sûr belli lfakya tetten-tt deg l'Amérique, surtout les plus chers fruits i yellan dinna, d tayi. Ɣlayet mliḥ dinna ɣur-sen. Nekkni atan newwi-tt-id, xmas un prix symbolique akka bac ad tt-issinen lɣaci. Incallah daɣen ad terruysi dayi. D acu awen-d-iniɣ daɣen? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-tusim ɣer da ɣur-neɣ. Azul, ɛeslama-nnun. Amek, ça va? Ça va. Sagi nufa-kem deg lexbar-agi. Lliɣ. Acu txedmeḍ akka ass-a? Aql-aɣ nsew lesfenǧ. Ṣṣbeḥ nsew lemḥajeb, tura d lesfenǧ. Acu teznuzaḍ deg lexbar-agi? Neznuza seksu, abazin. Acu teẓriḍ deg lexbar-agi? D acu i ẓriɣ? I lɛali, tiqwem. Axir yumayna. Ur nwiɣ ara ad t-id-afeɣ akka. Taswiɛt atan ça va, lḥemdullah. Wayen i txeddmeḍ akka yettɛeggic-ik? Ça va. Nettɛeyyic-aɣ. Nettṣerrif, nettawi-d aɣrum, nettawi-d lecfenǧ, nettawi-d seksu, nettawi-d tazart, zzit, nettawi-d lebṣel aquran, ifelfel aquran. Ṛṛemman ur iwenneɛ ara aseggas-a, yettwaɣa. Nettawi-d aṭemmin, cuci tettwaččay tazart. Ncallah. Ken-iḥrez kunwi daɣen. Kul aseggas ad ɣ-d-tafem akka bxir. D ṣṣeḥ, y a un manque, bon, il y a un manque la récolte, bien sûr, c'est l'essentiel. Nesɛa leḥmu iɣelba, yeɛni, aseggas-agi izad cwiṭuḥ fell-aneɣ. Izad fell-aneɣ, mais dans l'ensemble, ça va. Mais même les moyens, yeɛni, ur nesɛi ara les moyens i yellan importants, comme les pistes, par exemple, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ, même ifellaḥen, il y a un manque, parce que xaṭer xuṣṣen, xuṣṣen, yeɛni, ur xeddmen ara lɣaci. Alors, nusa-d, nɛettab deg ccɣel-agi. Tant que ttilin ifellaḥen, tant que nekkni nesɛa lfayda, yeɛni, deg-sen. Akken i sɛun nutni lfayda deg leɣla-nsen, i sɛun nekkni un rendement daɣen, parce que xaṭer tettili lxedma. Voilà. Par rapport à waya iɛeddan, wallah, tenqes, tenqes la vente mliḥ, mais dans l'ensemble, lḥemdullah, parce que xaṭer sselɛa daɣ tenqes. Alors, ɛzizet. Donc, ça va, yeɛni, dans l'ensemble, tella, yeɛni, lxedma. Acḥal n variétés txeddmeḍ? Xeddmeɣ une seule variété. Xeddmeɣ la seule, c'est-à-dire toute fleur. Tagi i sɛiɣ kan nekk. Ur déplaciɣ ara akkagi sur, ur xeddmeɣ ara transhumance, ur tt-xeddmeɣ ara. Xeddmeɣ juste deg ukeffadu. Lliɣ ḥefḍeɣ-as akka, llan wid i yessnen deg la famille-nneɣ, xeddmen akk cwiya, meɛna kecmeɣ ɣur-sen ḥefḍeɣ. Ma ruḥeɣ anda ḥefḍeɣ stage anda nniḍen xeddmeɣ akk, kecmeɣ akk anda walaɣ ixeddem yiwen, ad kecmeɣ iman-iw. Seqsayeɣ. Tella cwiya, akka. Ça dépend. Les moments llant, les moments txuṣṣ cwiya. Tiswiɛin n corona-yagi cwiya txuṣṣ ciṭuḥ lxedma bezzaf, aṭas i txuṣṣ. Nettaɣ-d akka la casse, nernu nxeddem akk, nettkuvri cwiya lmarci-nneɣ akk. La réparation, nettawi, nettripari, nettlali s lfeṭṭa, nettaf-d akk s wacu ara nexdem iman-nneɣ. Allah ibarek, lɛali s la foire-agi, tettsaɛad-aɣ mliḥ. Rnu xeddmeɣ lkuraj bac ad nexdem, yeɛni, akken ilaq lḥal. Ṣafi, tissin medden sselɛa-nneɣ, nettkontakti akk yid-sen, nettɛawan cwiya. Ṣaḥit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d-truḥem ɣur-neɣ. Donc, nekki Samir Urtiran, des producteurs de cactus et de plantes grasses, une pépinière spécialisée, ḥaca deg le cactus, les plantes grasses. Donc, nekkni aql-aɣ deg Uqbu, donc nesɛa une pépinière artisanale. Win i yebɣan ad ɣ-id-ikontakti, donc nesɛa une page Facebook, qqaren-as Casa Cactus. Donc, à vrai dire, nekki tebda une passion, donc d lḥaǧa i ḥemmleɣ deg wasmi lliɣ d amecṭuḥ. Nudaɣ un petit peu partout, ttruḥuɣ ttnadiɣ-d les espèces ur sɛiɣ ara. Akken i waḥed n 10 snin nekkini ttkolleksiyuniɣ. Umbeɛd tura depuis 2 ans neɣ 3 ans, nekcem en production. Donc on produit des cactus dagi en plein Kabylie, à Béjaïa. C'est des cactus de différentes espèces. Donc exactement, akermus i nesɛa dagi-nni, donc c'est un opuntia, qqaren l'espèce-nni, mais après, en fin de compte, la famille cactus, elle est très diversifiée, nesɛa énormément d'espèces. I wacu nextar le cactus-agi-nni, c'est vraiment, il y a un intérêt écologique. C'est une plante qui a peu d'entretien avec peu d'arrosage. Donc, tikkelt deg ssmana, tikkelt deg ssmana, et c'est une plante qui vit très bien deg le climat n dagi-nneɣ, tettɛici très très bien. D'ailleurs, la preuve, akermus yufa iman-is dagi ar ɣur-neɣ.